Christi zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von Anno 1800. Das wird jetzt aber keine 90 Minuten Aufnahme, so wie die letzte. Volles Lager. Ja, da könnte man eigentlich weiter aufbauen. Nicht genug Arbeitskraft, nicht genug Arbeitskraft, nicht genug Arbeitskraft, nicht genug Arbeitskraft. Was wollt ihr von mir? Da wollt ihr sicher, dass ich Besiedlungen weiterbaue, ne? Ja, und zwar, ich werde... Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Ich hab gar schon viel geschafft. Ja, da staunst du, wa? Bin beim Wichsen net angerutscht. Sag mir, dass du einmal etwas geschafft hast. Jetzt net. Depperter. Genau. Wir werden dort so ein paar Häuser... Ein Konkurrent hat eine Siedlung errichtet. Ja, schön für einen Konkurrenten. Das freut mich für ihn, wirklich. Ich bin sowas von dermaßen begeistert, nur weil der eine Insel eröffnet hat. Schrecklich ist das. Warte mal ganz kurz. Wir werden das Ganze ein bissel nochmal verlangsamen. Holz vor der Hütten haben wir eh genug. War jetzt eigentlich ein Scheiß von mir, was ich da jetzt mach. Aber wurscht. Wir haben ja da eh noch genug Holz. Wir werden da einfach... Naja, wir werden einmal schauen, was wir da machen können. Das weiß ich noch nicht. Wir brauchen ein paar Straßen oder Feldwege. Ja. Da. Jetzt schau ich nur grad, wo zahlt sich's aus, dass wir weiter bauen? Ich hab schon. Da machen wir rundherum Danger Mode. Und was sich natürlich auch auszahlen würde, dürfte, könnte, müsste, ist, wenn wir hergängen und eine Handelskammer und den ganzen Quargel in einen eigenen Bereich der Insel setzen. Weil ich sag einmal, ja, das ist dann das höher angesiedelte Volk. Ja, die Musik ist ein Hammer in dem Spiel. Ich dreh jetzt aber trotzdem kurz leiser, weil sonst übertönt mir die Musik und das will ich wieder nicht. So. Gut. Wir werden aber trotzdem einmal anfangen, da jetzt einmal noch eine Siedlung runterbauen, dass wir hergehen können und sagen können, ja, diese Siedler, die sind so zufrieden mit uns und sie gängen uns nicht aufs Arschloch, weil sie eh alles zum Leben und Essen und Vergnügen haben, ne? Eine Knatterinsel müssen wir auch noch machen. Aus. Warum nehmen wir eigentlich noch die Feldweg, frage ich mich. Ja, weil's billiger sind. Sehr geil. Aber was ich mich grad frag, Was ich mich grad frag. Warte mal kurz. Jetzt lass mich mal ein bissel überlegen, bitte. Ich hab da nix. Und von irgendwo brauch ich ein Holz. Das Holz, das können wir, wir können da nochmal irgend so was in die Richtung machen, weil da hätten wir nämlich einen tollen 100er Radius vielleicht offen. Warte mal. Machen wir so, schau her. So. Einen Feldweg bitte, danke. Wart mal. So. Na. Ja, was hast denn du vor, Depperter? Ja, aber das war eigentlich wurscht, oder? Wart einmal. Na. Ja, wir brauchen aber trotzdem Arbeitskraft. Was ist da? Wir lassen das jetzt einfach so. Nicht genug Arbeitskraft. Ja, dann werden wir halt irgendwo noch ein paar Siedlungen hinsetzen. Wann ich hergeh, 3 mal 3 geht sich aber da net aus. 3 mal 2. Oh, er will ins Puppentheater gehen. Oh. Ein Handelsabkommen zwischen Konkurrenten wurde aufgekündigt. Das freut mich. Ich hab mich noch net einmal da durchgequält und das Spiel ärgert mich schon mit solchen Sachen. Würstchen. Wart einmal, wart einmal. Das wird mir jetzt alles ein bissel zu viel. Momentanowitsch. Was ist das? Das ist ja ganz schnell, oder? Ja. Ich geh da her. Ist mir lieber. Es ist halt schon viel am Anfang. Also da brauchen wir gar nicht reden. Wart einmal, was ist denn da? Ah ja, Lagerhaus. Hab ich komplett vergessen. Entschuldigung, Entschuldigung, ich hab das Lagerhaus vergessen. Entschuldigung, herrst du! Ein Rotzbärscht du! Schön. Nicht genug Arbeitskraft, nicht genug Arbeitskraft, nicht genug Arbeitskraft. Spiel, was willst du mir sagen? Dass ich nicht genug Arbeitskraft habe. Oh. Ja, weißt du was, wir werden die Siedlungen einfach, wir werden die Siedlungen da ausbauen. Und da, von mir aus, wo tanten wir die politischen Sachen hin? Ah, die tun wir da ins Abseits her. Das passt, ja, genau. Schieben wir alles auf Seiten, interessiert eh keinen. Was war denn das jetzt? Herrst du, steppt der Bär, ha? Na, wart na, wann ich den Bären find, ha? Den lass ich mir keinen Bären aufbinden. So, der Schmäh ist schon so alt, dass er schon wieder einen Bart hat. Wir werden da einfach einmal So. Ja. Das sagst du jetzt. Wart noch 200 Jahre später. Jetzt weiß ich aber nicht, ob ich da mit dem Feldweg vorbeikomm. Das wird knapp. Ja, schön, dass sich das nicht ausgeht. Kenny, du bist ein Volltrottel. Es mangelt an Arbeitskraft. Ja, Duschwasser, willst du deine Arbeitskräfte kriegen? Mei, scheißt eich net ins Halstüchel. Ja, jetzt schaut das da a bissel ungeschlossen aus, aber was soll's. Wir können aber eins machen, wir hauen da jetzt einfach noch a paar Buden her. Dann brauchen wir wieder einen Feldweg. Aber weißt was, ich will jetzt mal was anderes probieren. Pflasterstraßen, da haben wir noch zu wenig. Ich glaub, das müssen wir auch unbedingt vorantreiben. Perfekt. Duschwasser, was mach ich mit den Ortschaften, hä? Brauchen die wirklich noch mehr Häuser? Aber schau mal. Wir brauchen mehr Erntehelfer. Ja, kriegst sofort. Kriegst sofort. RT bauen. Ja! Sag mal, wie ist denn das verschieben gegangen, der Scheiß? So. Bauernhaus. Kenny! So. Bauernhaus. Haben wir noch genug Holz? Ja, Holz haben wir im Überfluss. Okay. Dann tun wir nochmal den Scheißer. Das verbinden wir gleich. So. Das verbinden wir da. Haben wir schon genug Arbeitskraft? Nein. Warum nicht? Ja, es wird eine Zeit dauern, glaub ich, ha? Ah, steigt eh schon wieder, schau. Okay, dann haben wir da auch gewonnen. Hätt ich gesagt. Gut, jetzt müssen wir uns aber um eine andere Sache kümmern und widmen. Oder einer anderen Sache kümmern und widmen. Wir benötigen Wir benötigen. Was ist das? Produktionskette Brot. Ich hätt gesagt, wir fangen da an. Boah! Boah, das is ja riesig. Wart einmal kurz. Wie geht's? Hey, danke, Mauserl. Mauserl, du bist a Hammer, ehrlich. Jetzt hau ich den Scheiß schon wieder da her, jetzt werd ich grantig. Versteckt die Flaschen, der Boss kommt. Jungs und Mädels, sauft's einfach, scheißegal. Geht eh um nix. Was wollt ich da jetzt da? A Lagerhaus. Was is das? Das da ma. Daher. Ja, Kruzifix, du. Ah, geil. Dann brauchen ma, was brauchen ma noch? Ja, interessiert jetzt keinen. Mich halt net. Gründen Sie eine Handelskammer. Da bin ich grad dabei, Mädchen. Mädchen für alles oben ohne und unten nix. Uns geht das Material aus. Fehlende Waren. Irgendeinen Fehler hab ich da jetzt gemacht. Irgendwas fehlt immer. Ich weiß, Mädchen. Ich weiß. Irgendwas hab ich da falsch gemacht, aber ich weiß nicht was. Schließlich bekam die dumme Kuh Hühneraugen. Also sagte ich: „Halt deine Füße gesund, sonst kannst du nicht arbeiten und deine sechs kleinen Mäuler stopfen.“ Etwas für alle Jahreszeiten. Ach so, das dauert nur a bissl, ne? Wenn das so is. Dann geht ja eh was weiter. Und wieder keine Arbeitskraft, ich bin gleich narrisch. Da werden wir die Siedlungen nur mehr so außersprießen lassen aus dem Boden. Weil jetzt sich gleich gar nicht mehr auskennen, die Würsteln. Eine Kirche. Ja. Nicht trödeln. Ja, so gefällt mir das schon besser. Aber die kommt da jetzt a bissl ins Abseits. Ich mein, ich darf sie da auch einerstellen, ne? Machen wir's so. Ja. Fällt weg. Na komm, ummer da. Perfekt. So, jetzt ham's das. Dann brauchen mer eine Handelsakademie, eine Handelskammer. Weißt was? Die politischen Sachen, die könne mer dort hinten hin tun. Polizeiwach, öffentliches Gebäude, Schule. Aber lieber kleine Details, was da überall dabei sind bei den Häusern. So. Aber ich glaub, wir werden eine zweite Schule brauchen, weil sonst wird der überrennt, ha? Da ma da noch mal Polizeiwach her, ist ja auch wurscht, warte mal. Ah, das ist immer die Seite. Schau. Das ist geil. So, dann brauchen wir die Handelskammer. Wo ist denn die? Wir haben jetzt da die Schule, wir haben die Polizeiwach. Bier müssen wir noch andingsbumsen. Das haben wir, Stahlträger, kleinen Hafen. Segel, Kirchen haben wir auch schon. Brot, Würstel machen wir auch. Und da tun wir die Handelskammer zu. Bin ich so richtig oder ist es der Hinterausgang? Wir machen das irgendwie. Schau. Es mangelt an Arbeitskraft. Ja, ja. Du darfst im Dorf gern selber helfen. Bauen. So. So. Gut. Ich glaub, es ist gescheiter, wir bauen da weiter aus, gell? Platzieren. Der neue Knecht kann sogar Strohballen aufrollen. Wow, das muss aber ein geiler Knecht sein. So. Ich bin wirklich verärgert. Aber gö. Wieso, Mädchen, ha? Wieso bist verärgert, ha? Ist da Kakerlaken durch die Kammer gerannt, ha? Ja, Entschuldigung, das war mein Furz. Tut mir leid. Kann mich auch nicht immer zurückhalten. Wir werden Dinge brauchen. Und das nicht einmal wenig. Na komm. Sie werden so schnell groß. Ja, wirklich wahr, heißt. Wir werden aber da in das Eck da auch eine Feuerwehr und eine Polizei geben. Warum eigentlich? Ja, damit wir da ein bissel eine bessere Abdeckung haben, tät ich sagen. Feuerwache. Mama, dürfen wir auf dem Acker spielen? Ja, aber mach dich nicht vom Acker ohne deinen Tacker. Ach Gott, Kenny, der Witz is schon so alt. Also Polizei hab ich ja da schon. Ja, da werden wir halt einfach hergehen und diese Straße da rüber ein bissel ausbauen. Warte mal. Okay. Na, ich muss das. Das muss ich nehmen, genau. So. Statten Sie eine Handelskammer mit einem Item aus. Ja, die muss jetzt mal entstehen, gell? Nur die große Zwarer-Frage, wo machen wir mit der Siedlung weiter? Krieg ich da? Das müsst sich aber ausgehen, ja? Krieg ich da noch sechs Bauernhäuser her? Weißt was, sei's drum. Ah! Und dann sind das jetzt halt nur fünfe. Dann sind das jetzt halt nur fünfe, is jetzt auch mal wurscht. Das schaut eher notgeflickt aus, gell? Wurscht. Volles Lager, aber wenigstens sind sie mit der Arbeitskraft zufrieden. Geil. Items ausrüsten, um die Produktion umliegender Gebäude zu steigern. Ich erkenne dich gar nicht wieder. Holla die Waldfee, Baby. Okay. Ja. Kupfervorkommen. Ach so, geht noch gar nicht. Wir brauchen Ingenieure. Die Luke vom Lager geht nicht mal mehr zu. Ja, warte mal, ich bin ein Vollidiot eigentlich. Wo war denn das? Arbeiter. So, da. Gut, ich werd jetzt die Aufnahme mal beenden. Beim nächsten Mal müssen wir jetzt mal ein bissel was gedeihen lassen. Wir haben noch einiges, was wir aufbauen müssen. Und dann werden wir uns einmal mit anderen Dingen beschäftigen. Ich glaub aber, dass wir so bald wie möglich wieder auch weiterhin Siedlungen bauen müssen. Was ist denn da überhaupt? Na schau. Was ist denn da? Ich nemm mal an, dass wir die Mine noch net nemmen können, gell? Na. Da werden wir noch ein bissel was brauchen. Egal. Ja. In der nächsten Aufnahme werden wir... Ich hab irgendwas vergessen. Jetzt weiß ich, was ich vergessen hab. Wart einmal. Wart einmal, wart einmal, wart einmal. Ich hatte einen guten Lauf. Ah, na, da hab ich ja schon eins, zwei, drei, vier hab ich da schon. Vier da und drei Lagerhäuser dorten. Okay, in der nächsten Aufnahme. In der nächsten Aufnahme werden wir einmal schauen, einzeln durchgehen, was haben wir, was brauchen wir und wie machen wir weiter. Hätt ich gesagt. Gschickteste, glaub ich, was wir machen können. Genau. Wir werden schauen, dass wir die ganzen Produktionen weiterbringen. Dann müssen wir schauen. Einen Hafen brauchen wir. Das könnt ma aber alles da anlegen. Den Hafen brauchen wir, das mit die Waffen brauchen wir und, und, und. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen und hier dieses Dinge, ja, weiß ich noch nicht, keine Ahnung. Bis zum nächsten Mal. Baba.